Tere hommikust ja tervitused lennujaamast. Täna on siis 27. detsember ja kell on 6.55 ja me suundume esimesele lennule. Esimene lend on siis Helsingist Frankfurti ja sealt läheme edasi Puerto Platasse, Kariibidele. Ma ei tea, kas te kuulete, mul on see mask ees, aga ühesõnaga esimene lend on varsti ees. Siin läks tegelikult suhtes hästi, suht kiiretseme. Turvakontrollist läbi rahvaste, kus olis üllatud palju, et ma olen täitsa üllatunud, et nii palju rahvaste kõik praegu reisib. Et oli ikkagi järjekord ja siin on ka päris palju rahvast. Aga nüüd ootamegi boardingut esimesele lennule. See hakkab 10 minuti pärast ja siis suundub juba Frankfurti poole ja sealt edasi järgmisele lennule. Ma proovin teinud siis tänase juba reisimise päeva vältel siis kursis hoida ja siis näidata, rääkida, kuidas siis praegu lendamine ja reisimine üldsegi sujub. Nii et vaatame. Meil on boarding seal ja nüüd me ootame, et saaks lennukisse. Täitsin just ma veebudel ära, tegin viimase vetsutiiru Soomes see aasta ja siis suundame kohe lennukisse. Meie boarding on käimas, meil on viimane grupp, siis me oleme esimeses rivis ja nüüd me ootame, et saaks lennukisse. Me saame nüüd viimastena lennukisse, sest meil on, nagu ütlesin enne, esimeses rivis kohad, nii et mitte kedagi ei tule meie taga enam. Jei! Tõusime just lendu, kui proovisin teile näidata ka, kui ilus on praegu Helsingi, Soome. Aga ma ei saa sellesse peegeldab vastu. Juba oleme pilved õpe. Näeme järgmine aasta Helsingi, näeme järgmine aasta. Oleme nüüd Frankfurti lennujaamas ja suundume lounge'i poole, kus loodame saada mingit söögimoodi asja. Aga ma ei tea, kas see lounge on lahti või ei ole. Aga siin on ka kusjuures väga palju inimesi. Aga noh, muidugi see on palju suurem lennujaam kui Helsingis, aga ikkagi inimesed ikkagi reisivad ettevaatlikult. Me käisime siis lounge'is ja lounge'is polnud põhimõtteliselt mitte midagi süüa pakkuda. Anti kaasa võileiba, vett ja kohvi, nii et me käisime otsima see lennujaama söökohta. Ja enam vähem ainult koht, kus see normaalselt süüa oli Mac, nii et me käisime veel Macis. Ma võtsin kanavräppi ja noormehed võtsid burgereid. Nüüd me sööme siin enda lõunasööge ära. Meie lennuk kootub juba seal. Nii et bon appetit! Ein wunderschönen Tag bei den Damen und Herren. Ein ganz herzliches Willkommen an Bord. Unsere Condor Boeing ist. Just minuti teisele lennule. Lend on sõitnud praegu mingi äkki 40 minutit juba, et me oleme juba teel. Ja saime just kätte enda menü, mida siis süüa. Õnneks siin lennukis on päris palju ruumi. Ma sõin kuhu täis ja siis arvatavasti lähen mõneks tundiks magama, mis päris pikali. Aga kogu aeg panna maski ja see maski kandmine veits ajab näo higistama, aga eluurus on kõik seda väärt, sest juba 9 tunni pärast oleme siis päikese ja palmide all. Ja kus just lennuk on nii täis, siin pole mitte juhtegi vaba kohta siin äriklassis ja ennetes ka, et see lennuk on täiesti välja müüdud, nii et rahvast on ikkagi päris palju. Jätkan enda raamatu lugemisega. Ja siin on kohe palju mõnusamad raamat lugeda, sest on palju rohkem ruumi, aga see on väga hea raamat. Ja nüüd tuli esimene söök, siin on kana ja kuskus, siis on lõhed, siis on mingi juustuvalik, salat ja see on Toblerone mous, just see ja sai, nii et see on siis esimene söök.
näeb täitsa hea välja, lõhnab ka hästi. Ja toit, siin on siis steak ja bataadi puder ja seal ootab magustoit. Kõht on täis ja võtan enda biolate ensüümid. Tunnen mu kohtal lihtsalt nagu kõhupall. Ma olen alati linnukis olles kõht läheb sellise vastikuks punni ja ebamugavaks. Nii et võtan biolate ensüüme ja siis lähen magama. Proovin paar tundi magada ja siis arutavasti vaatan äkki ühe filmi. Sest meil on ikkagi aega veel varnud mingi 7 tundi lennata. Et aeg on ja aeg peab sisustama. Õnneks toit on täitsa hea, magustoit on mega hea, aga nüüd on kõht lihtsalt küli täis, kus see, et see kõhutunne ka veis selline vastik emamugab. Ja praegu võtan siis lennu ajal, siin on ensüümid, mille võtan siis iga toidukorra ajal ja samuti ka need. Ja siis ma kasutan veel nüüd spetsiaalselt reisiajaks selliseid reisi ensüüme, mille võtan siis kord päevas, mis siis aitavad seda toitu seedida ja teevad kõhule pai. Meil on lennata veel natukene alla 5 tunni. Ma just magasin mingi, ma arvan, tund, poolteist, sellist poolsegas tund. Ma nagu magasin, aga ma kuulsin kogu aeg, mis ümber ringi toimub. Nüüd ma viskasin ennast jälle ja pikali ja proovin uuesti magada, sest siis läheb aega kiiremini. Ja ega siin väga muud teha ei olegi, sest raamat kuidagi ei viitsi lugeda praegu. Ja ma mõtlesin, et ma lähen nüüd viskan pikali. Või noh, ma olengi teinud pikali ja läheks teeks väikse uinakule. Sest siin saab täitsa pikali ennast visata ja saab ilusti välja puhata. 8 tundi hiljem ikka veel elus. Magasin jälle, nüüd magasin pikemalt äkki 2 tundi, siis käisin just hambaid pesemas ja varsti tuleb meile õhtusöök. Et ega siin on kaua polegi jäänud kui 2 tundi ja 14 minutit, siis oleme kohal. Ma olen lihtsalt joonud mingi 4 pudelit vett vist selle lennu aega ära. Et joomine ja söömine ainuke hetk saab selle maski korraga seest ära võtta. Aga muidu on mass kogu aeg näo ees olnud isegi magades. Aga lenda tegelikult üle tuntas isegi kiiresti, et ma ei tea 10 tundi lennata, see on päris pikk aeg. Aga ma ei tea, ma olen maganud, siis lugesin raamatut, chillinud ja väga polegi nagu midagi teinud. Aga 2 tundi veel samane kuu Helsingist Tallinnasse, sama pikk maa. Et ei ole enam üldse palju jäänud. Me jõudsime nüüd kohale ja nagu näha, siis mu otsaesine täiesti läigib, sest siin on nii räigelt palav. Sees oli väga palju paperide täitmist. Tegime koronatesti ära, aga ma läin kõigeks juba siis, kui me jõuame korterisse. Mul on lihtsalt mega palav. Aga tähes elustervelt kohal, koronatest oli negatiivne, nii et nüüd lähme korterisse. Aga siis ma räägin täpsemalt, kuidas reisime läks ja üldse ja nii edasi. Nii et räägime siis, kui me oleme korteris. Aiga tähes, ma olen Dominik Aendel. Jõudsime just korterisse ja ma hakkasin just enda asju lahti pakkema. Ma panen siia garderoobi enda asjad ära ja ma kuulen, kuidas lihtsalt akna taga ookeani hääl on kuulda. Mega mõnus ärgata. Ma arvan suurepärase vaatega, sest otse voodist on suur aken, aga ma ütlen kõiki teile homme. Ma lähen nüüd igatahes pakkin enda asjad lahti, siis lähen pessu ja me näeme juba homme, kui on meie esimene päev Dominik Aendel. Nii et hea tööd! No nii, kätte on nüüd uus päev. Täna on siis meie esimene päev siin Dominik Aendel. Ja ma vastan teie küsimustele. Ma tegin Instagramis kiirelt sellise küsimuste boksi, kus olisi võimalik küsida reisimise kohta. Ja ma vastangi siis teie küsimustele. Ma ei tea, kas te kuulete meid või kui hästi te kuulete, siis siin kõrvalmajas tehakse mingit remonti. Ja siin on ookean kohe taga, nagu näete. Nii et, aga see oli nii hea koht, kus seda... kus see video ära siis teha, nii et loodan, et ikkagi kuulete
kuulete ikkagi hästi. Nii, esimene küsimus oli, kas oli enne vaja negatiivset koronatesti ka? Ei olnud. Kus juures polnud vaja varem teha koronatesti, aga meil õnnestus teha seda koronatesti siin koha peal lennujaamas. Tulime lennukist välja ja siis kohe küsiti, kas meil on koronatest tehtud. Ütlesime, et ei ole. Samal ajal mõõdeti meie palaviku. Ütlesime, et testi pole tehtud, siis viisid meid sinna kõrval ruumi, seal tegime koronatesti ja mõtlesin kohe, kuna ma pole varem ühte koronatesti teinud, et ma olen kuulnud, et see on päris valus, kui nina kaudu tehakse testi, aga õnneks siin tehti testi niimoodi, et see oli põhimõtteliselt nagu alkoholi joobe testimine. Ma pidin puhuma sellisesse väiksesse juljasse, et nad mõõtsid siis koronatesti selle järgi, et ei pidanud ninna siis mingid vatid ikka toppima, et saime siis hakkama sellise puhumise kaudu ja meil kõigil oli test negatiivne, nii et see läks siis kiirelt meil ja saime ilusti riiki sisse. Järgmine küsimus, kas lennukis maskiga olemine oli väga hull? Kus sellest ei olnud? Ma ise mõtlesin, et see on hullem, aga sellega harjus täitsa hästi ära ja see ühekordne mask ikkagi annab päris hästi hingata läbi. Et see ei olnud üldsegi hull ja nagu mõtlesin, et sellega siis harjub täiesti hästi ära. Aga mul tuli sellest maskist siia piirkonna natukene punne ja siia tuli ka üksik punn. Aga muidu ei olnud mitte midagi hullu. Et muidu käisin lennujaama sellise kangast maskiga, aga lennujaal siis kasutasin sellist ühekordset maski, sest sellist andis rohkem hingata. Kuidas sõbrad reageerisid reisi plaanile? Ma rääkisin sellest reisi tegelikult hästi vähestele inimestele, sest ma tean, et korona on selline teema, mis tekitab inimestes hästi palju lahkarvamusi ja ma olen aru saanud, et põhimõtteliselt korona siis võib tekitada selliseid vastikuid energiat inimeste vahel, et seetõttu ma väga palju ei rääkinud, rääksin perekonnale ja lähedastele sõpradele. Kõik toetsid reisi ja ütlesid, et muidugi mine, kui on võimalik minna. Nagu näete, siis ma pidin natukene asukohta vahetama, sest siin on täitsa kõrval tulid töömehed keevitama, haamriga taavad mingid asju, nii et seetõttu pidin siis natukene asukohta vahetama, aga ma loodan, et ikkagi kuulete mind, sest ma kuulen siia maailma, kuidas nad peksavad mingid asju seal, aga teeme selle video nüüd rahulikult lõpuni. Vastan veel mõnele küsimusele, mida siis küsiti korduvalt. Kas väljas olles võib kandma maski? Kas toitlustus toimib? Põhimõtteliselt väljas olles maski ei pea kandma. Et mask võib kandma avalikus kohtades ja rahvarohkedes kohtades, nagu näiteks ühistransport ja poed. Me käisime enne toidupoes ning seal siis kandsime ilusti maski. Seal oli kõigid maskid näos ja poodi sisedes oli ka mõõdeti palaviku. Pandi ka käele desinfitseerimisainet. Nii et nii palju peab siis maski kandma. Toitluse koha pealt, kuna on praegu käimas esimene päev, siis ma ei oska veel selle koha pealt öelda. Aga kui ma poodi kõndisin, siis ma ikkagi märkasin, et mõned restoranid oli ikkagi lahti, et süüa ikkagi saab ja mõned toitlustuskohad on ikkagi lahti. Aga oli näha ikkagi palju, et on sildid ukse peal, et kohad on kinni. Et arvatavasti koronatõttu on siis mitmed firmad pidanud panema sildi ukse peale, aga nälga ei jää ja süüa kindlasti saab ja kuna meil on ka siis korter Airbnb kaudu, et meil käib siis oma kokk, kes teeb meile süüa, et selle koha pealt on meil ka siis lihtne ja muretu see, et kus me sööme ja mida me sööme, et kokk on meil 2 päeva toit teinud, eile õhtusöögi ja tänase päeva ja väga maitsev toit on, nii et selle koha pealt on meil igatahes väga lihtne. Oled mõelnud, kui riik peaks kinni panema, mis teeksid, kas mõjutaks sinu elu kuidagi? Põhimõtteliselt ei mõjutaks, sest ma tahan teha tööd ükskõik, kus kohas ma olen peas, et mul on siis arvutikaasas ja internet ja samamoodi on ka elukaasasel, et selle koha pealt see ei mõjutaks, sest nüüd, kuna ei ole ka rokit, siis pole sellist kohustust ja ei pea tundma muret selle peale, kus siis meie armas koer roki on, et selle koha pealt kindlasti ei mõjutaks kuidagi see elu. Ja viimane küsimus, miks üldse läksite niisama puhkama? Miks me siis tulime reisile, kuna just see, et mul on väga raske periood olnud viimased kuud, et ma tundsin, et mul on vaja minna kuhugile, mul on vaja päikest ja mõtted eemale saada ja me tegelikult niisama ei puhka, kuna elukaaslane teeb ikkagi hommikust õhtuni tööd nagu ka Soomes olles, ka mina teen tööd, siis see on selline tööpuhkus kombo, et proovime ikkagi näha võimalikult palju seda
seda kohalikku elu siin ja üldse, mis siin toimub nii palju kui võimalik on selle koroona tõttu, aga kindlasti teeme tööd samamoodi nagu Soomes olles, lihtsalt teeme tööd siin päiksel, palmidel ja sellise imelise vaatega kohas, et töö on ikkagi meil igapäevane ja tööd teeme ikka nii nagu Helsingis olles. Lennuk läheb seda taga, ma ei tea, seda kuulete. Aga ma loodan, et see video aitas kellegil saada vastuseid mingitele küsimustele, mille peame siis mõelnud just reismine korona ajal. Ma loodan, et see video ka meeldis sulle, kui meeldis, siis ka peal ülesse. Ja ma proovin teha siin olles võimalikult palju videosid, pilte panna. Et kui sa jälgi mind Instagramis, siis mine kindlasti jälgi minu Instagramis, siis seal on palju rohkem materjali, nii storiesid kui ka pilte. Et seal siis näed rohkem minu elu siin Dominikaanidel. Ja ütleme nii palju, et nüüd kui tulemise reisile, ei tähenda seda, et me oleks kuidagi hoolimatud või ei hooliks endast või teistest. Vastupidi, meil on ikkagi maskid ees, kui mask peab olema ees, peseme käsi regulaarselt, kasutame käte desinfitseerimise vahendeid. Nii et see reis meil ei kindlasti mitte kelleski sellist südametut ja paha inimest, et see on iga ühe oma valik. Ja iga üks teeb neid valikud, mis on just temale õiged, nii et ärge mõiske kellegüle kohut, kui keegi teeb midagi teistmoodi, kuidas on siis teie mõttemaailm või teie vaated selles keeruluses ja omamoodi raskes olukorras. Ei ole miskit muud, kui me näeme juba järgmises videos, nii et tšauka ja olge tublid ja hoidke ennast, nii et tšauka!